Иахьа Очамчыра аушьҭымҭацәа рзын иҷыдоу мшуп. Урҭ рышьҭахьҟа инрыжьит 11 шықәса ашколтә ԥсҭазаара, уажәшьҭа аԥсҭазааратә мҩаду ианылоит. Аха уажәазын ргәы хыҭ-хыҭуа даараӡа иззыԥшу, уи традициала есышықәса имҩаԥырго ахәылԥаз ауп. Я буду выходить с Даниэлой. Макьана агәра сызгом ашкол салгеит ҳәа. Сара саушьҭымҭоуп ҳәагьы макьана агәра сызгом, аха сара сҭалоит абаҩрҵәыратә факультет, аганахь, атренер иганахь ала. Сара салоуп аспорт, дзиудо, самбо, убри аганахь иацысҵарц сҭахуп сыспорт дыррақәа.